Enlight Group of Institutions Norongni Thinang Shunamnani Bangalore Kaisa Sujuru Poito Klaijaknai Rungnok SC ST OBC Porinai Rokni bagwi tongo Government ni Scholarship Nursing Paramedical Porinani bagwi nangkukmani sujuk tongo Rungsrungnai Rokni bagwi hostel tongthai ti chamungni bagwi talo waisa 4000 rang marinai sakbai thang Chini kokduk engkha 700505286 7259243379 Chini website engkha www.enlight.in Enlight Group of Institutions Norongni Thinang Shunamnani Bangalore Kaisa Sujuru Poito Klaijaknai Rungnok SC ST OBC Porinai Rokni bagwi tongo Government ni Scholarship Nursing Paramedical Porinani bagwi nangkukmani sujuk tongo Rungsrungnai Rokni bagwi hostel tongthai ti chamungni bagwi talo waisa 4000 rang marinai sakbai thang Chini kokduk engkha 700505286 7259243379 Chini website engkha www.enlight.in Enlight.